Subwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo mucuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi migwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchio murigererio Gatemba Television karibu wekarato kumanyia kiongaritko lia Jumatatu na nintagete kumanyia ase ense ya Denmark ase gesinga giafaro eyenense etabuati ege echera no nyangake nogotebanga ense yiga aba sibwa nabake goseba sibwa mbayo kolendege bwate ensemo ase abantu bari bakorire amakoso make bakubikwa kego bakwanero baganda ko detention center lakini prison teyo nonyeremo ase ense ejo ikaransa oiketo kumanye ayo nayande amange aliansemo yimanyerio akoroko Wilson Makori nchenkorko mkate inok Ocha kurigir oirege koira na mamuchi kuri ochi kwendonyo umurango gwaturu goro gwatusie kumuru kunetochi ocha kwiguro murango mato gwatonyora no bamukenyere bamutugutire nsabu. Mwalimu oyo mogokwa asensemo ya gesore nyamira sechinchira cy'ubututukanu kinga kitingi abana baende skuru abantu baende mukondo egere uchumi itekine nasorobotirwa benelit kuria rero amarwa tanche irigo iterwa chinsemo chia Kyogoro no mogusi ese government chiaitire babo uru babo kipaki onde tayonyore chikura cy'umugusi nyinge na rutanyorete eraundi mugusi korera singinchugo tikubo bene serikali asogo tatwara ebirogo bisaine ase serikali enene Higo bwakia bobe ensemo ya gesore ensemo ya nyamira abwase obwo tukubukira rero karo mwalimu yomo atoka kabutoranire ase ensemeyo notero no alimo yo somorokyo yo nigo aitwa ase chinchira chibotutukanu no mosakito Polycarp Kara agutamanya Kosoka na mole kweta ochi murangoro korona na iro yo matra ngonyora insaga kya kenyin chiro na so burario kagie nemambia yelitukiriga lya rero ekebamenyi bechinseme chigababo keramo no muichano ase gotebekana obutuko bugokira rero abantu abo bataramanyekana gwika bono basweta senkeyega y'omwalimu aserieta George Batasi
uyoro bamenya stinseme chiga chekanyere kigagia gesero gesole ngakire simichane ngechinsa chabu tuko sasta onteita abaiba byachine byabyitire tatu mirura kintu amunyokiri genero ana na tukubona mama na kestori yani ngonte inati mantabu bacha babu gichingo ko tatu soka gochikurigeri chingo ko tatu irege ka gochakurigeri uirege ka koira na mamu chikuri uchi kwendonyo umurango bwa turuguru watusie kumuru kunetochi uchi kwiguro murango mato bwatonyora no bamukenyere bamutugutire nsabu kulengana muni amateye igani gonyagusira anyari tukobaga kuigwa chingo ko cyabugirie nekero asogate ko chirotota no ateranete bwango kurinde chinga kyatema ko mubwate niganyora o Kenya kenyurubube onyanabo omukyabwa eyamateye iga gotema kumwira senyagitali ya Nyamira nigo onyara koba gokwibura matunda kurinde nyagusira usiriri buguma bwa senyagitali iga ya Nyamira asenonya nabo eyamateye iga yichaniro bokorerwe nyagitali iga umuranga watebya gento kirndana Nyamira nta kumutira pucha pakabono iga kertuambo ke katana magatana gana mona request kertuana como request to kuirana va magatana tona ko rachiusi kertuana ko chiusi to makanya kamesio si kikora kisiekire to simona to chikora tukara ko rachiusi auto atuko mongwano ka ketana karaire akichiusi ncheche chato karende pakana cha nasunugo menyaba igakora soro kongorega niko bagendere ko bagwichanira ebikora biga byobose ali byagendere komente kana samatuka bwangwiga azabasemere byara serikali ya county ya Nyamira nabo igo ne serikali nene ase bababulire kweneke buna obolendi ngotingi wabole chinseme chiga azokubekwa bwechitana bego gwakwa wechi patrol amangana security account yeito airanire nsepi kanto bwato bakonguza 12 igoro ikanto kenyomba iga pare abantu bakoliwe gazibokia ndo bwato hokongu tajale ngagenengeyo umane security ndo bwati nonye kira itsecha akakuru sikuisi nchiyo sikuisi hotel netinencherere ndonge ubago bwecho Nyamira none patrol nata butko kata tuno jona waska none patrol nata kyara kitiribusato kona Nyamira kwirna tindo chino no muskarinje ono majantu wa Nyamira manene sana abo monto goitu kabisa ejirani aiga konyora monta tari kuna ya ngoyo goite nyarebe moina. The problem with our security team egento bago chabakora abasalina bako bwatonire baigorero kabere akere gento buneke kiabere buna bonoiga nabura ara abaskari ori chi patrol chi koba akero kiabere bwango matuka ko erabere nende twanyo twere ne to normal life nende abasali bari bakora bairana so omangana yo security diabe ituka serituko eginko reporter igatase kyo wanchete kya gatembe kuruge gastin semechiga chekanyero kya gesero gesole imeye wadi igaya township ebunga ya West Mogrange county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara eta sene kya gatembe ni goto kurangora go chiasia mate yo mwalimu yo si morokyo yo abasensemo ya gesore Nigolit kuliale robo nyabibo tindi bwa kolekana nseme ya Kyogoro asewodi ya Kyogoro abuwa sabagambi bo orogongoro svenseme yo bakoro nyabi obotindi na kubwata na guitera amarwa atancheri amange asenseme yo munomosakito Daniel antiri agutumanya engana igoro yesegi ya marwa atancheri teringeni hasetole umukia ogendere kubekwa na bwatani au helio kuyasiria eikiga hasoroboti rwabene nigoro yubube wa marwa na muno haria tanchiri ne serikali yeiga Kenya nobube wa engana yarolekanire kombigwa na bange na muno abengi abaonia na batume kibaye umurai wense Dr. William Samuel Ruto no mokonyo umuske Kithure Kindiki umukonyi w'umuske Ruto mokoro umuske Rigathi Gachagua n'umuryoye umusubati Dorcas Rigathi negati yabaria ababere bakorelekana kurwa samatuka magega bakubeko mukia asesegeye wike kerengo kyogo chakia nonyena makabeso eliokonyorera abasa abake chigasi bagokora eligwetanga kurwa sobotume kyoboiga noboni gento ke baisa kwirera salenene nogweseria magima barabu kabanyene mambo ya madawa na wale ambao wanahusika na kuuza madawa na kufanya transit ya madawa katika taifa letu la Kenya
Tumeweka mpango kamili kuzuia na kukabiliana na wao, wale wanatumia maji, wale wanatumia ocean, wale wanatumia airport zetu for matters drugs in our country, and it will not be a place where peddlers and traders and crooks are using our young people to peddle drugs in the Republic of Kenya. I do know there are some public health concerns, social concerns, economic concerns on the impacts of this problem to our country. On the illicit alcohol and drugs and substance abuse. This has gone on for a long time as we watched as officers. I want to request our officers to reconcile their conscience that much as they are officers, they are also parents. The problems is the mother, the problem is the father, and the problem is the family. Amarwa nigabwato bubonge gatiabo koletero monto mochando o high blood pressure osamanyinga wakaigoro. Stroke, pancreatitis, urire wa liver disease, liver cancer, urire wa cancer yomonwa cancer yomotwe nebigoti. Nonye kansa yorobere egati yemechandende menge egentoki irete ebyombe au biria bya serikali na biria bitali bya serikali weso nagati egati abo ekyombe gya the United Nations Office of Drug and Crime UNODC ekyombe kya Nakadago National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse egati yebyombe binde binge. Kurwase County ya Kisii Isaya Mokwa oyurumu Assistant Chief we sublocation ya Boronyi. Nomo Chief okora location ya Matunwa asichinga keche Jumatatu ya lero. Nere twaboya egutua asorobotirwa bene oyo omugano ye obeira semitandao yekerero. Namonasa matuka bwangwega igoro yomokyo ya asesegieye. Mapema lero nigo twatarera omugambi wiga asese makora imiye wodi ya Kiogoro ase bunge ya Nyaribari chache aso witeri wa murwaiga ase binyoro au na otabuna nigo abwato bubonge twikiraniri kuringana na machikali ya serikali bunetagete egere guthirie binte ebyegere abantu banyore kinga kicingi abana baende skuru abantu baende mugondo egere uchumi itekine asese mwende otabuna aso bunyabibwiga ngwetera bare emechande menge na igombaga nitie okobwatisi wawe chinguru cheigoro. Kwa mfano nkonyorore noena benki abambaro bare fero style ekobesegi nkonyorore tokobabwata nande baika babwatokwa nande baira nebinyuru baendera kuonia koru chief station cheito namangana mange abwatekaine na magana yo no guthabirisho kwabo tukona kore challenge kera jinse cyo konyoranga ntubwati njera tukubatanga atikinjira bagweta litko lialero umugambi wiga nigaitira echanga yechirita emyemo ekangara echirita chimibire osalia ebinto bigotumeka na urwa obosemia sebale kuliga chinchira chingao chokomenya nonyina sogotema obonchoreria mpaka 2020 is total eradication ya mangana yebinyugwa asense meiga abasae abatoka babarachete hasi biosiki au emambia ya lero nigo baigo benyora kongu nabange bamenta buna umukeiga oisa kogendeli gwase chinsemo au asorogongo rogusi lero lyo amange amaya na chikogendera ko enekigwa twensi tuwatrene asisigiga yoboengi obonia nubutumeki bamurwa tanchiri wiki kiego chali tuko nechinga kibune chalero kernende ndacho kuwaliganira roboti rwabene ngurubaterega seni kiaga tembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Yamate ya makuru ase ward ya Birongo imeye county ya Kisii nigo litkulia lero yabuka na konyora engombe yabo kibire nigo bakagerete mna ega engombe yo nigo yeibwa na bantu kusina baibi barenge negali
kore giakorekanire gose kiaerenekirie buna eki kiaeta abwa sensemeyo musakito Gabriel Obanye Kundi nigagotumanyia orwoti urwo amateye moyo mugaka umanyikaine mnashabika musati nigo yabukana kunyora eng'ombe yabo nigo yarusiwe asobwere ase batamanyitini ngo igetega abona ko yerusia kurengana nabarwoni go bateba buna nigo babuke imambi ya rero ase batema ko yerigia ase bataranyora wikira bono 12 nagenda guciomera icyombe singo ciomera gweri nanyora ng'ombe ya moteyo gitubwatha ciombe inya wone ng'ombe ye karo nanyora teyo mumurumi ntonte binga karanyiri galigi abu se kibando imonyore gusinonya kanyarore sere nali galigi ng'ombe yo obo maene nabona etanana lakini tinyeroji nje shabiki moseti menyete kinyorukia migosi sub location ya Biumbe Rungu location igo naje kuboka bono mambi nanyora mumurumi ntonte binga eng'ombe gasina sibitete kurwa kuboneka twachikogereria twanyora ngati yandonsi namutebire ndona ye itayitangu gusinonyora no nikibando no nimisi gusinera kanere manyikane ngaye korete kinyi yechete kurwa wogendrego n'abantu ndi bacha bakoraki banza kuna ko bwachikuri nande ng'ombe ye nera tegemete mono nera arwarite kamuranje gakiake asimuraje igwe mototebie igotwara mabera manene ekero twaikaseri isikoriaye twanyora ng'a nigarwarite naende bwechanda nga guchiatare konyora eng'ombe ye nyandiria gento kegotebi montaonie egere rwarerie bono igotokumetie abaminto no toichire isikoriaya tondogete ng'amang'ana kero umugambi esimi ubwe sub location ya Birongo namotebia umugambi twasi eng'ombe ya bolire kuruka na chire kunyirigi ya bolire umugambi ontebi na tema kunyirigari na tema kunyirigari na bwati amabara tokuruese eng'ombe ya sibire na agenda paka ase ipare egosoke kwende skuru ya Biombe na nyoru maene ng'ombe ina bwe esibira abu no yali ne retigwe egari yachete ekaimukia egaunchukiro wone karo na akora igo na ile so mugambi iguru ye buna nanyore ng'ombe yu mugambi onte igenda paka police station ya Birongo uripoti nabona enda paka Birongo police station na report na lika opi bante bibono mbatigire gasi ibakole baligi bono nabo togenderete kurigia ng'ombe yu paka bono iganturanyora nturamanyesere asebaka oroboti asegetaseni kebanyimbo kya Birongo asebutuki bogenderete asebaganiri onde wensi oyorayerole kubakera esimigo se kubakera oroboti asegetaseni kedegonsi kebanyimbo twale gusaba ngonde bwensi uranyare kuigwe se ng'ombe yiye mwamwere enkobe likobeli irabu onde bwensi uranyarole anyare gutwa kire report gusabe ke report ya se police station yende yonsi na gotoka na tuyende toko tonyerole gusena ase ebikore bingamne biga byachakire korokana asensemiga ya Birongo eyo gotoka ase bunge nyaribari mchache county ya Kisii asebaganire serikali gochya koba maisone ne mono iri gutanga ebikore bingamne biga ebibirarete asara ase abantu bariya barabatugi Kingo reporter ya Egetaseni kagetembe korwa sebunge nyaribari chache county ya Kisii nchengoro kwa Nyakundi Gabriela Gatia barai kurwa sorogongorwa gusini golitkulia robeso kirina komo bolia morai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ko yinyora gusi ekero agokora obochori ase birogo ao ebyo bikoba ase serikali lero twatenera magorobe ya bono tokurwege kure kenene gochie president ya Kenya na Kenya ngimanga motoigwe ebiriro bye ntuno mogusi ese government chiaetire babo uru babo Kibaki onde tayonyore chikura cy'umugusi nyinge na rutanyorete eraundi lakini akera tukurigerie information ye government ya yaroseti umugusi gatigirare sana chi government chindi chiaetire umugusi gare konyora chi minister ibere onyone chi permanent secretary chitabe insi ya ibere osisatu lakini government ya Ruto otwanyore esi minister yemo uyo rengo korukumacho gunero mutangani
agaja akamuguse agatoyo minto gamba nturgo kana twiranire mbuya mono pati goikama ningo mugusi ekero komenda chikura cheito chia Kisii na Nyamira na diaspora etotani chikura milioni 2 na handi chionse pi tukamwakira ona mutotete kumuburi ngaki ekera akorengera ribuya goikare gotoe minister yemo naye na Nyamira yemo nekera ikiri GPS aye Kisii county sengenjere nene GPS ibere aye na Nyamira PS yemo lakini bono iga Nyamira tebwati ken tebwati minister tebwati obo PS Kisii mochonda tutise tobo PS oyo minto isaboke nanda gatoa gento kunga telecommunication geta konyo mugusi tare gatoa ngento na agriculture ekora Kisii e community ejo mugusi yanje toburi togo chagwa toteno mochokoro lakini ebikoro byao mbirikorokana no mochokoro ekero kwa chaga chintunde kwa chiro sese tosenya o promise bako mwana ndoko kumatoke ngaki mintampanga kwa wiki mbili mintampanga kwa wiki tatu nere tu expecting nkomoro bo PS tomoe omwana ndaga akora interview kurunya bibali ekora gwature to minister bwa ninge nyari bali okavoira bugetu twanchira netengo yo mintu migosi nemereme yakora we expecting nyari bali bona tanga nkonyora ya ninge no bo PS yobo mwana mintu ko kwetu adikisema tomoe okavoira bo bas which is right we accept naba gusi lakini tutagete na ndo tomente obo PS bonde abere okomoganye Kisii no yomo Nyamira ento totete gotebia abantu bamintu bari mu ODM na mo especially gavana yetu ya Kisii county nerore deputy party leader gakwane na Raila obo minister na baro boche gusi bona ngana tu atenanga onya tori gokorobo intu bono tore seti ukatobe komo muroito akomenyoki na nda korusio biroko kiya kwena na yana na ore tibesa na wachikurara bogere mate ento tutageta mangana yendagira obwoyo bwarusi kugurusa itoke kyakana tuwa magusi na bali uno mwezi wate tutagete na abana bali baito batarete na Ruto bagakora bagasi bagakora campaign both Kisii county na Nyamira baligererigwe begwe mirimo ekyakana tubwato mwana omito Charles Shibaya matoke tubwate bosire timotibosire ko rwari namo na abandi yamanya gutuka n'abantu abantu kwegwe mirimo teri kurigererwa una ntu no mugusi ntori ya serikali ekyakana serikali yakire ne yo kubwata na ya bwata ine boniga utagete kurigeria serikali ngakitokora tumanyekana na ntore twara abire toko mna baminto batebire tokwebusana yatoke ng'ombe ya nyenyiru ibagatogona takowa igendukeria kenoru twanyora nganturi koyo ngobona buno mugusinche nari wa piri kochigoche se president ngekera gokorwa ebintu onyora gusi nerororo Nyamira county na Kisii county egere birugo kebigotoka twatoka ngana intu koyo gutora gekogera kero twarenge campaign gotuwagete kurugusia tugaka almost 48% nkirenda gototigera maega ibona ari wa piri ngonyendirie kunyarekana na bangete sabari ya tigocha gusia totenga kina korireke ari nimba korireke ende ase okuboria kwa barayi abo gati ya barayi abo kurasa rugongorwa Gusii ne are gotera liborio lituko lya rero nabwo ase tokuboria ine nekene buna Gusii ne tigere magega asogochoro kwibirogo bye serikali ine nekene buna Gusii ne tigere magega ase ogochorwa kwibirogo bye serikali nabono tubwato mwaziri bwechise karengari kia unkiriki 0726 447367 enoti sano ibere isano nemo inye isano ibere isato isano nemo isano ibere nere na beito ko turikira liu korike go se SMS karwa turikere gabo ntonyare ko tukubwati boigo na boturikere gwetera se mitandao yaito YouTube Gatembe TV na FM na boigo na botonyare gwetera ase Facebook orikorro Gatembe TV. Engeri tukurio gochingera obochenu ensengima kurwase county ya Nyamira muwaziri bobochenu ase county eyo nigo ara omuyego yo ase county eyo buno musakito Fadgad Gesemba agotumanya Chingaki ensengima ya chengera ritukurio bochenu nigo kurwase county ya Nyamira wetera somo waziri bobochenu Dr. Donald Mogoi akwanire ebitambukiro biria serikali ya Nyamira yaikiranirie erio kwenekia una obokoreri ase county ya Nyamira kebochenu n'obuyabore
lero World Health Day nili tukotosherekea progress ilitoa kwa si amwana itafya tuone kaunti ya Nyamira ande serikali y'umugaba na His Excellency Amos Kimobi Nyabibo tuakira tua kadhaa si amwana asto para dialysis asto kwa CT scan asto para operation ambe masi referral hospital yetu ya Nyamira wali abange baringiga yamba maitenganto wate Doctors Plus asango korere we cooked it and to nyaga kwa watu anza kwa limiti abo roiro na yino ndio targeting a private wing aigase Doctors Plus na utoko ya watu limiti aiga boigo na kwanira obokoreri obo bwachakire gwikiraniwa ase nyagitari ya keroka eyo bono iga iganeirie ukiniwa gwikase birengo bya erfaro ya keroka inere tukabana referral hospital ya itu akabira se county to ya Nyamira na last week batwani abantu baringi keroka mbamaite nantwanya ko to operation orintangani ya mauga ngabanyagitari wetu bagu kwa operations kia mauto kwa orthopedic surgeons emeroberio yende kaunti ya Nyamira babekire nsemo eryo gukinia obokoreri bwobochenu neyeiga on Wednesday mambiende tojuto igoreti yatayende aliye nyagitari ya Karenyo iye kobeti yatentanga nyasa Nyamira North na kobenya gitari yatanga Nyamira North ya Australia ko to kurifa abaroiro baito kubense miri ya Nyamira North ni nyagitari ya Nyamusinero kwangoga kwa gachatori ethietoro eryo gukora omuchando bwa mariogo ase chinyagitari nigo muwaziri oyoiga abekirara bubuna guchakira omutieni ugatano na kabere omwaka oyoiga nigo ekiganja keria kiarosetigwe eryo korora buna amariogo na isaine ase chinyagitari kirache guchaka gwikirania obokoreri bwaye walibayinyurete Nyamira ntwabatege tutwakarukire na revolving drug fund jakumutienyo saba wana kwanza turamangana ya revolving drug fund kuhakikisha na kile nyagitari yetu ni kile yoga liyo montata kiru kodi nyorasi nyagitari anyara kubuku kodi nyororo kia recoverability tonje tingabono ku muftori ku intellectuale ku tuwa 40 malioga nyagitari tuskikutia se revolving drug fund chingaki echechio ubasemirie abanyamira buna nerebuya gwetanga kurwase uburwaire wezozera gose malaria wetrase okobaimeye neti hanane chingaki chabotuko na enkoromba kobera isiko ige kitoko emisanke linga kiyiga tonya ko gatuwa kikisha na chinet chitwa wete kero mwako ulintwa wete chinet uchi familia ane 1089 se county to ya Nyamira chinet chitwa wete mwana serikali akimwakikisha mwara andenet yoba kunyara nitukunyara ku spray to spray yegere chumbu chiwezo kuruma abana baito chiwezo kuturuma tuchikonya malaria kiyegera malaria tiringia hinko reporter agatembe kurwase county ya Nyamira Njefatigat Hisemba igori tukoria rero ekiombe kamugitari gya serikali kiara omuyega bogosegeta omwana omunyaruka kwerenda kigaki cy'umutima kumutambe ne kinga kikinde bno musekito dipon asanya agotumanya kero mwana tari no kubwa kugochora asa kuiburwa aboroki wa kurwase chiamatechire no konyora wainse nigo bagenrete koba no gosemeria kugunchuria amagima basama tukari busio serieta ngoro kustela chuti ngo mubirimiri ko ngiya siko lero turese skuli ya daraja 2 amona abana banyaruka uitani niyemo abitokoa support ya sama somabo urwese umusaada kwa nyaruka kurwase Girls Opportunity Fund for America and Obama Foundation igore ro twaringe kubareta ase Obama Foundation aliyako ba obosenya ngana kibako yenda through barriers bagweterekero bakuliye chisemi cyabo. Today we have over 100 girls here with us from 8 schools. These girls have been supported in terms of school fees, and now we're giving them mentorship
on various issues. For example, issues to do with the violence, because when we were talking to the girls, we realized that apart from school fees, they were going through other challenges such as physical violence, sexual violence, and even emotional violence. Asomurubiryo bwokonyora maigerio elyo kwirenda buno mwana omunyaruka gati y'abarimu bari bakorera emechando abana baiga bagwetera nigo besokia nakogokera omurubiryo yoiga o Girls Opportunity Fund. Emily Nyamusi Nyakundi from Isamuera Secondary School. We were privileged by the SECOM Society. They came to our school, they interviewed the girls. They took 17 girls. They paid their fees, and we are here for a clinic. This is Orondo. I'm a teacher from St. Patrick's. I'm also representing my community of St. Patrick's here at SECOM's session. We thank SECOM for empowering these girls, especially financially. It has enabled them to access the education, and besides, they are doing a great job of mentoring these girls, especially the vulnerable girls. Here today, they are being taught about goal setting, importance of education, relationships, and also gender issues. Ninyanabo enchira yemo yokwena nalibaga asekera umworokia. Bana batugata abantu babo balibale chinkakana abana balibale tifandidi tugate misando wao nabwa gukubereka se program. Nigereje ngencho mono asenchira yemo jogokiania ebikora byokonyora marito amapema. We get to have an in-depth discussion with them, and we're able to help them sort out some of the problems that they have at home, help them to navigate through those challenges. And the reason why we are supporting girls is because they experience more barriers compared to the boys. And we hope that through this support of school fees and mentorship, we'll be able to level the playground between the boys and the girls, so that they're all able to finish school and pursue their dreams. Over this holiday, we know that most of the girls are vulnerable, and they could be engaged in various activities which are not good to them. Some of them, this short holiday, they become pregnant. Some start relationships. Uripotiri kitasini kia unambeyemo kia getembe kuruiga seskuru ya sekondari ya daraja mbili utoke mijebunga ya Kitutu Chache South. Ritirane inkoro kwa Dipon. Asanya. Kevin ongera wantenga mkata chinga kichao chialre nechiga kewanta kaganda onywa macha kego oirana chinsa inya no tebanga kana tebiense tabuati aba sibo tabuati chi prison nense ina tebe kurukonga Faroe Islands in Denmark nse buate aba sibua vange ensengi ekor kumiama go nse yo nere buate abantu abasalia vange na aba sibua vange nere yo kwenda kuruga tatanga Venezuela egebwate 80.7 ase balia bakurukwa abasi wekachinsainya karta kartereke ngachinsainya balia tobwatere na barabna Daniel Ontiri Polikapokara dipo na Sanya Gabriel Ondieki harono toto na Kate nyebuga na kotebanga Santa Sokoba monento oyo arasense moyi manyirio akuruka Wilson Makori chinkuruka mkate Enoch tiangotige no bosemia bogetembe. Baraka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Otire bwatera abo enyagen kenchirere. Eyene nkwana irwete kuruso mu machogo musweta, oyo mutire no yumwabanyagen kaba nabakanyimbo. Bone ne nkwane gutworo kenge tigato yugwane to beno kuigwana okuye story nabantu baminto, erigere nabandi babekioro keriekiya. Otire bwatera abo wenyagen kenchirere. Abatire baraba mwamuti ebale nyumba yo musikine yo mumura bono baraba mwamuna ndi bayigwana ine otire bwatera abo enyagen kencherere enkwana yeke usia batosomina gatuyigwana abantu bamintu na ndi tumanyane Baraka ninjo ninjo retembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil ya boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.